me decía, Vicky, no sé qué tanto, y ya no mames. Buscando encontrar claves sin ningún final. Siento sospechas sobre quién tal vez puede ser aquí. Rufián, creo que me están observando, ya debería aquí parar. Tengo que pensar cómo resolver, soluciones encontrar. Y no sé cómo hacerlo, debo resolverlo. Se me acaba el tiempo observando el techo. Encontré la puerta hacia la respuesta, conociendo cómo esto va a pasar. No vas a escapar, no me ganarás, no voy a caer al fondo de este abismo. Lo he advertido. No me rendiré, no voy a caer, no voy a ceder a todas tus mentiras. Mira mi ira. Tengo que salvar a los que restan, esto aún no va a parar. Debo controlar fuego y caos, además esta nave va a estallar. Sigo pasos tal cual puedo guiar hacia la gran justicia. Me tengo que apurar, buscar entrada hacia una salida. Estuve viendo atento huellas en el suelo, siguiendo pasos sobre quien mató al resto. Sube al instante quién era el culpable, sin embargo para mí no es sorpresa. No vas a escapar, no me ganarás, no voy a caer al fondo de este abismo. Lo he advertido.